nettraǧu gar-aneɣ kra 2 tsaɛtin ad d-yili tedwilt-nneɣ Micro ouvert. Micro ouvert ad yuɣal ass-agi daɣen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel i irebḥen iḍelli, i irebḥen lmatch-ines. Yeɛni ɣef temsal nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim, ihi ttiɛad yid-wen ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-nawi, ad d-nuɣal ɣef temlilit akini, amek i terbeḥ terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, amek i rebḥen. Wa d-nawi diɣenni, ur ẓriɣ ma tsellem-iyi, wa d-nawi diɣenni ɣef kra isallen sya u sya, akken nwulef tadwilt Micro ouvert i 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim. Akken tettwalim, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu dakini, aql-aɣ zdat ujardin-nni umi qqaren Square 1er Novembre, daymen yeɣleq, kter aseggas-aya kini tura i yeɣleq. Ma di tama-yakini, dakini akkit la Grande Rue, d tagi mi qqaren la Grande Rue, ma d dakini akkit, wa yelɛeb, amek i s-qqaren, domino, imɣaren leɛben domino, ma d wiyiḍ, llan wid ileɛben ping-pong, neɣ amek i s-qqaren diɣenni. Ar tama-yakini tella une gargoterie, voilà, d tagi d tamdint n Tizi Uzzu. Temsex lḥala, temsex lḥala, c'est dommage, c'est dommage pour une grande ville, une ville moyenne, ɛla kulli ḥal, dakini di Tizi Uzzu. Ihi, ad wen-iniɣ kan, ttiɛad, ihi, ma tebɣam ad d-tekkim, ilit di ttiɛad, di 9 d asawen, akken ad d-nawit ɣef temlilit n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i irebḥen 3 yiswiyen ɣer ulac iḍelli contre Paradou di Lezzayer deg unnar Ɛumer Ḥemmadi, temdint n Lezzayer, di Buluɣin. Ad nuɣal ɣur-s, ad d-tawim awal, amek i tettwalim, amek i twalam timlilit akini, amek i twalam akka l'attaque tura tleḥḥu akken iwata. Donc, ad d-nawi fell-as, ma tebɣam ad d-tekkim, iniwet-d yid-neɣ, akka d-tettwalim, donc, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Xwa la circulation tameddit akini, mebla ccek d wid i d-ittuɣalen, ama i lebḥer, ama i tmeɣriwin, ama akkit. Ttiɛad yid-wen, ihi, tameddit-agi ɣef 9 d asawen. Tanemmirt, ar tufat. Ẓriɣ ara d acu i d-yeḍran dakini. Ad wen-iniɣ ar tufat ɣef 9 d asawen. Tanemmirt.